Lo pernah nggak hujan turun terus tiba-tiba suasana jadi adem, tenang, dan baunya tuh bikin damai? Itu bukan cuma perasaan lo doang. Bau hujan itu namanya petrichor. Bau ini muncul dari kombinasi tanah kering, minyak tumbuhan, dan senyawa dari bakteri tanah yang dilepas pas kena air. Uniknya otak lo punya respon emosional ke bau itu, karena ngingetin lo ke momen-momen nyaman. Bisa kenangan masa kecil, suasana rumah, atau sekadar suasana adem pas hujan. Makanya, cuma dari bau hujan aja, lo bisa langsung ngerasa chill. Kalau lo salah satu orang yang suka nyium bau hujan dari balik jendela, komen, bau hujan bikin damai. Follow info kilat buat bahas hal-hal simple yang ternyata punya penjelasan keren. Like kalau lo juga ngerasa hujan itu kayak terapi gratis.